dir Stirn. Ja, wo soll das sei? Oder muss ich? Muss ich widder druf? Ich glaab, do ware mer widder uff em falschen Dampfer. Seid ihr bereit, in den Stern zu treten und die Seele von Malyn Varen auszulöschen? Habt Vertrauen, Sterblicher. Ich werde über euch wachen. Meine Anhänger haben mir eine frische Seele geschickt. Gut, ich bekam schon Hunger. Wartet, irgendwas mit euch ist anders. Ja, Mann, bin e Bayer. Pass uff, den seine Seele soll ich vernichten. Und wer seid ihr, dass ihr mich herausfordern wollt? Ich habe die Sterblichkeit selbst bezwungen. Ich habe den Daedra-Fürsten in die Augen gespuckt. Dieses Reich gehört nun mir. Ich habe zu viel geopfert, um es mir von euch wegnehmen zu lassen. Ja, der Depp. So, haut gleich mol ab, oder wie? Aber ich vermut mol, es könnt e bissel dauern. Der werd e bissel lästig sei. Wie schaut denn aus, kummt der? Immer gut. Freunde, es kann dauern. Wart, hau mol e bissel zu. Do seh ich keen mehr. Aber jetzt kummt er. E Trottel, geh einfach do. So, mir sollten e bissel zaubern, ha? Was sagt ma dazu? Bösartiges Gift. Geht schon mol. Jawohl. Meine Schießquote lässt zu wünschen übrig. Kumpel, geh wieder. Jawohl. Freunde. Ja, und sie. Und die aa gleich. So, das war der zweite. Mutter, hau zu. Bin beschäftigt. Scheiße. Ich dät mal sagen, der gute Mod halt gut aus. Wie schaut denn aus? Hängt der? Mei Schand, wenn der hängt. Ausgehängt. Freunde, ich bring nur den Tod. Scheiße. Vielleicht sollt ich bessere Pfeile nehmen, ha? So, du, so. Zwergenpfeil. Wie schaut denn aus? Hat er unterschlagen? Ach so, na gut. Wenn er meint, Daedra-Herz, trifft sehr gut. War der tot? Ach so, war ein anderer. Der knockt da unten, die dumme Sau. Malyn! Ich rieche Schwäche. Kumpel, getroffen. Der Stern kann sich selbst. So schlimm war's gar nicht. Keine Sorge, Sterblicher. Ich werde euch zurückbringen, bevor ihr vernichtet werdet. Nein, Babe, warte mal. Mein Stern wurde wiederhergestellt und Malyns Seele wurde dem Reich des Vergessens überantwortet. Ihr habt euch tapfer geschlagen, Sterblicher. Wie es vorherbestimmt ist, steht es euch frei, meinen Stern nach eigenem Ermessen zu benutzen. Pass auf, dann nehmen wir jetzt. Schwere Entscheidung. Lebt wohl, Sterblicher. Wisset, dass Azura in der Dämmerung über die Fäden eures Schicksals wachen wird. Weck den Daedra in dir, dät ich sagen. So, jetzt hab ich Azuras Stern gekriegt. Als ihr im Stern wart, zeigte mir Azura eine Vision. Ihre letzte, wie sie sagte. Seit der Flucht aus Morrowind haben mich Azuras Prophezeiungen stets begleitet. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Wenn ihr mich braucht, würde ich mich geehrt fühlen, euch zu begleiten, Wächter des Sterns. Dann hätte ich eine Aufgabe. Bevor ich zum Glauben an Azura fand, war ich eine fähige Zauberin. Danach hat mich ihre Magie genährt. Ich könnte meine Zaubersprüche für euch einsetzen, euch beschützen, eure Feinde besiegen. Aranea. Brauchen wir eine neue Begleiterin? Eigentlich nicht, oder? Nein. Sie hat gesagt, meine Aufgabe sei erfüllt, dass mein Schicksal nicht mehr die Dämmerung sei und dass ich nun auf mich selbst gestellt sei. Ich kümmere mich um Azuras Schrein, wenn ihr mich nicht braucht. Ich habe noch meine Pflichten, aber zum ersten Mal fühle ich mich allein. Bis zum nächsten Mal. Ja, bitte, könnt ich die gute Frau rekrutieren? Ich bleib allerdings bei der Uthgerd. Die ist unbeugsam, genau wie ich. Pass auf, sie war in Morrowind. War ich auch schon mal. Das hat mir grad nicht gefallen. Azura-Stirn. Des is en Artefakt oder Waffen? Der Stern von Azura, wo is der? So schön. Leer. Füllt sich derf, oder wie? Na gut. Des Dumme is, jetzt sin mer noch net uffgestiegen. Immer noch bei 34. Die Schande. Hale, wie schaut du aus? Haben wir da nicht eine Botschaft überbracht oder so? Hätt ich zumindest gemeint. Verdammte Sturmmantel-Rebellen. Bei der Fricke, wie schaut's denn aus? Gute Arbeit. Ich wusste, dass ich mich in euch nicht getäuscht habe. Hey, auf mich kannst du immer verlassen. Habt ihr eine Meldung für mich? Euer Ziel ist Festung Dundstad. Trefft euch mit den Soldaten, die sich gerade sammeln, und vernichtet die Rebellen. Anschließend werden wir die Festung besetzen. Nun, Soldat, seid ihr der Aufgabe gewachsen? Ich wusste, dass ich auf euch zählen kann, Soldat. Die Schlacht um Festung Dundstad. Das is einmal Rikke. Der General hat ein bisschen Sonnenlicht vertragen. Und ich sind nicht immer einer Meinung, aber er ist die schaut nimmer so frisch aus. Hoffnung für das Kaiserreich und für Himmelsrand. Dundstad. Der Eisläufer. Ich hab grad die Frage. Sag ich da mal obi, ha? Weil ich grad da bin. Der Eisläufer, kann nicht weit sein. Ja gut, bis 4, gell? Ans Wasser. Was sagt denn? Die eisige Spinne. Ja, warte mal, quarzen müssen wir. Ja, diese Frostspinnen, ha? Lästige Ungeziefer. Weg, weg da. Der Schlung is das. Mal sehen, was ihr drauf habt. So, da haben wir wieder so eine Grabstätte. Wo das sein soll? Hört mal frei. Die Hohentor-Ruinen. Aber da schauen wir später rein. So, pass auf, wir wollen ja zum Wrack. Ich flog davon nicht. Un da wollt ich, was wollt ma da mache? Weiß keine Sau mehr. Ja gut, denk ma schon. Wahrscheinlich irgendwo in der Schlung.